Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayong, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, paulwan, pagrebangan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pangaasiyo, Lola. Nabayag aditay nakitkita ni Mami. Masakit lang harudan. Bakit tanto? Ala. Agina na kayo nga rodan. Tapno daras kayo apumigsa. Inakpay gatangan ti impagatang ti Dr. Abitamina yo. Sige. Tapag pampanunutak nga rod, no mapantawon no saan, iti ayan ni Mami. Sige nga rod, Lola. Inakon. Ay, sapay kumata kaya't na dumagas kami iti ayan ni Mami. Mabayag ka di pa'y arumor ni nanang iji ospital. Mabiitan, tanaikat matan ti dextrose nakasaksakken kwa na. Umay dangatan dito eh. Padasak nga lukuyan. Mapanak manan iji ospital kalpasan ti trabaho. Sapay ko matamaan lukoy mo ni nanang umay dito eh. Kaguranak ngamin ni nanang ko. Nakipinatangkan kan tumat ngamin kan kwa na. Agsipat mo't ngamin adagos no ko. Panangisuro ngamin numaminsan ti kasjay. Saan mat nga agsipat no awan gapuna? Padasak ti dumawat iti pamakawan na. Inton makaumay dito eh. Adaman kidawak, Lola. Anya day ta apok. Kaslaman na patag-unay tikid dawam. Mapanta ko maidya kasera da Mami. No umay dito'y ni Auntie Claire. Ipagpagapokan ka apok. Sige, mapantanto. Agyaman ako na, Lola. Bakit akmatan? Panawunan tapno makikapyaakan ni Mami. Maragsakan ako unay. Tanagbaliw ti panirikan nyo iti biyag, Lola. Nariknak ngamin ti panangasikasong kanyak. Uray naung utakan ka. Pagsaya atak ti kinaungat yo, Lola. Kas ko mainiimbagayo akanayonag ti mangala iti ilakok anat nateng. Oh, nakaurnongak iti kwarta. Imbag ta nakita ka dito'y mani. Kayat ko nga umay ka kumain ton Domingo iti boarding house me. Anta ka di paskan na maangay, tawisan nak. Kayat ko nga agtarip ng tayo mamat. Sige, kita ak no makaumayak. Masapul nga umay ka. Napatag ti angayag at tarip nung. Italaang mat nga agawisak. O sige, umayak. Tapno di mo mat kunain. Agyaman ak no makaumay ka. Hello, Mark. Sika ka di da ito'y? Siyempre, siyak da ito'y. Awan matimang subsublat iti cellphone ko. Nasayaat. Kayat ko nga umay kayo iti anak mo dito'y boarding house inton Domingo. Ha? Apay, anya ti pasken? Apay nga isurot ko ti anak ko. Oy, makitaan ni Jonaline. Saan mo ko man nga ipaidam? Sika matlaang tinakayruaman ti ubing. Sigurado adi na kayat ti sumurot ka da Jonaline kan mani, tada sakit da. Ha? Pati day di amani? Adda sakit na? Wen. Isu asaan da nga alaan ti ubing. Kayat dalaang amakita. Basta umay kalatan inton Domingo akadwam ti ubing. Ay, sige man lang eh. Sige, umayak. Ay umay kami kunak kuma. O sige nga Rod, kat agyaman nak ha. Hello, Nana Gemma. Nakaawag ka mat, Mark. Oh, agkikita kami kano kada Jonaline kan mani ije boarding house yo. Ha? Kasano no alaan ni Manny ti anak mo? Oy, no alaan na. Oy, agre-react Ay, awan karbangan na. Taadda sakit na. Marigatan tumatlaang. Ada sakit ni Manny ko nang. Ano ti sakit na? Ay, asma ken sakit iti puso. Kasta ka di. Oh, no kumatay manugot ni Jonaline iti bagbagak.
Saan ko nga ipaidam nga ipakita kan kwa na ti ubing? No makita dati anak ko, kasla nakita damot ng ti anak mo. Tagkakaingas dalaunay, nana. Sa bagay, Sige, kastan nana. Awagan kan tumanen, no anya ti mapasamak inton agkikita kami. Sige, bye, nana. imawag ni Mark. Agkikita da kano kadamani kan Jonalyn iti boarding house. Kasta ka di. Sa balimot ngamin ti sitwasyon na iti sitwasyon ti anak ta. Mawatan damat siguro ti kayat ta mapasamak. No di da maawatan, pasensyadan. Di ta mo't binaybayan ti ubing. Ay, ti pagsayaatan na mo't tinapatag ka data. Kaduan na ngamin nga ubing, no maamuan da nga ampunda, agsakit tinakam da. Kadadapay agrebelde. Kanadapay agtalaw. Dahil ti saan ko akayat ang mapasamak. Ang mga nukas tanto ti resulta na iti anak ta. Iswasaan ta pakabasulan, nun niya dayutaman ti ubing. Napatag ka data ti masakbayan ti ubing. Iliisita iti anyaman apakaisagmakan na. Rumor kayo kadiitan, nana? Wen ka no, balasang ko. Napanan nagbayad ni Leonor. Intayo nga rod iti boarding house, nana. Awen balasang ko. Pagustuak ti apo ko. Apay, diyo kayat ti umaymat pumasyar iti dagos mi, nana. Ay, saan man balasang ko. Ang agawid kami kuman. Manon nga aldaw nga awan kami iti balay may. Sanda nga ibagkat ti balayo, nana. Ay, kasanon dagiti pusa ken aso may balasang ko. Saan yo kadi nga imbilin kadagiti kaaruba yo? Ay, imbaga mimot kit di Oh, matlagayam, nana. Awan pagdanagan yo. Mabalinin ti rumor, Lola. Nakapagbayad ka ka din, balasang? O, nanti. Mabalin ka nun ti agawid. Ay, agyam anak. Makawid tayo mutlaangan. Intayo nga roda ni Jadagasmi. Mga alak iti taksi, tapno nabibiit tayo ang makasangpat. Magagara na ka makadanon iti dagusiho, anti. Ay na, itala ang amapan ka ijay apok. Ay, ubing ka pa'y idinaudi ngay papan ko. Ita, balasang kan. Intayo nga rudan, Lola. Nanang, Leonora, pagkawanan da ko, ma. Arakupan kayo, ma. Mami, nagkutong kayo matan. Anak ko, payakas tamot ti bagay. Agyaman na, timay kayo dito'y dagos ko, nanang. Pagkawanan da ko, ma. Ay, bakit ako, anak ko? Mayak aya dito, no di ka pinakawan. Agyaman ako, nay nanang. Naragsagag na pinakawandag. Kapay ngamin adi ka nagawawid, anak ko. Day tatibidot ko, nanang. Kaputan na sa lunatak. Napanag ka na. Ala, lipaten tayo ni tinapalabas, balasan ko. Kat mga barwahanan tayo. Maragsa ka na. Gapo nagpinakawan kayo. Ada na patag-asa nga ili tayo itangal daw. Asino ka di pa iti sumangpot asa nga ili tayo ita. Madamdama siguro. Adadan dito eh. Jak ninamnama nga adapay gayam sumangpat. Ngam naragsakak. Tay may dananang kanti anak ko. Masiguradok nga oray danana, ken ni Leonora, ket maragsakan damat iti ibagbagak a sumangpat. Ibagaman no asino da. Magagaranak pa yan no asino ti ibagbagam. Mabit lang Pankak no umay damat lang. Mabit lang, tayo nakawagan ida di taruan.
Hello, Mark. Ayan nyo ka din. Umay kayo ka di matlaang. Wan, on the way kami. Ada kami iti unag ti taxi. Kadwam ka di ti ubing. Oh, syempre siya pa iti kunam. Sige nga, Rod. Ada nga minti ina kan inauna nga anak ni Jonalyn ditoy. Okay. Asidag kamin. O sige, tao mo nagakon. Surprise nga min daytoy. Di daam mo nga iniyag mo ti ubing. Okay. Ay aguray kayo lang Tasidag kamin. Bye! Bye, Mark. Mami, apay arimbor ni Auntie Claire. Asino ka diti kasasauna di taruar? Diya ka mo, anak ko. Sorpresa ka, no? Awan ka di sa nga iliyo, Mami? Awan ti amo ka na. Saan nga tang addayam amuna akayan ayat na? Saan nga taan nala daw? Numakiayan ayat pa'y ni Auntie Claire? Ay na, anak ko. Addan to pa'y makiasawa abakit abalo. Saan pa'y matunay ama ko na abakit ni Auntie Claire? Sa bagay, Ay, daychay. Makumikom nga umawawag. Itala ang aramidan na dayta. Urayan tayo laang tibagbaga na asa nga ili. Naimbagta si Mangpat ka, Mani. Aguray tayo pa'y basit. Ada pa'y urayan tayo. Kunak man no adapaskan. Awan mo ti adu atao. Inta pa'y ija unag. Yam amok kan ka ti ina una nga anak ni Jonalyn. Para iti anya daytoy, Claire. Di mo ka di kayat ama-am mo dagiti napatag iti biyag ni Jonalyn? Tapno guraan dak. Gapo iti panang baybayak ni Jonalyn. Masiguradok asaan akasta ti ina ni Jonalyn. Ti baklaan ang kugtar kanyak. Anya ka di daytoy. Nakitam ka di ti kadwana. Kitaam ti balasitang. Tinakitak akadwa idi ti may saalakay ije paradahan ti jeep. Apay akasla nakitkitak ti langa ti ubing. Nakakita ka di ti kaingas na. Mapantayo iti unag. Masungbatan amin dayta sa lunsud mo. Maburbur siya anak iti mapaspasamak. Sige, intayon di taunag. Ada na patag ama-amuam. Iyam-am mo kada kayo, ti anak ko. Nagpintasan nga ubing. Mabaling ka kading arakupan. Mabalin mo tamat nga arakupan ti anak ko. Kumusta ka, balasang ko? Arakupan ka man. Iso ka diti. Iso ti ubing, Mani. Kitaam ti kinapintas ti ubing. Wen, napintas. Kaingas na tiladawan ni nanang ko idi ubing pay. Kaingas na. Agsipod ta kadaraam. Pemanaw ti bakla. Kanti kadwa na abalas itang. Kunana nga ipasyar nan tumanan ti ubeng. Asino ti ubeng? Jay bakla tinangampon iti may sang anak ko, nanang. Gaputawan kadwak amang isakan kan ko, anak. Impaampon ko. Kat daytoy alalaki. Asino mo't daytoy? Pakawanendak nana. Siyak tinakarelasyon idi ni Jonalyn. Gapo tabi na ibayak idi ni Jonalyn. Impaampun nan dagiti ubing. Ita, anya ti mariknayo, idi nakita yu ti anak yo, iti sidong ti sabali a tao. Agbabawiak nana. Kastoy gayam ti mapasamak. No saan nga akwan ti pagrebangan. Mapukaw mo ti patpatag mo iti biyak. Apay nga dalat ta iti uti ti babawi. Jakla ko man impaampun dagiti anak ko.
Naglailo jay ubing kini Mar. Umapalaklaunay. Mami, iso ka di day ti kabsat ko. Wanan, pang-asim ta din nagtultuladen. Saan ka basta makirelasyon iti awan kwenta na atako? Kan saan mo mata basta ipampun ti anak mo, Juan? Wan, mami. Ikarik. Aramidak to ti pagrebangan iti agbalin to a pamilyak. Tapno na saya ati masakbayan da. Nasaya at anak ko. Agbabawi akman anang ipaampun ka dagiti kakapsat mo. Ngam naragsak aklata. Gaputa mo ka nasaya at tibiyag da ita. Mami. Gaputa impatag dagiti nangampun ka dakwada. Ipaayan da ita itinaranyag ang masakbayan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan, pagrebangan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.